ke ong dung ganja kinet tulong lapen bang hinia bang fu kaching nang pinia da por phai trok sera minit thom kep malam khotkhoti naka checking get SBI athing nu rai kom sai khiatung do de sang se pen sai ke klema jok C20 BN CRPF UC Chitaravi Gil lapen OC khotkhoti PS staff alang litum keton kelang asai kedeng pon bom hutsi ehum dimapur pen kewang bob NH39 atowar pialong line truck along pen ong dung rakia horm mate ganja puthot kinet thulang bangso aganja pangrum pet kontel pli lapen liner cap pusi chinidon lapen bang hini kachingnang cek atomamen lapuson hello Ramayan Yadav Arta Fokebraisi Arong Chitkundi Chakia PS Arab Musafil Udwat Nagar DT Arah Bhojpur Bihar Lapen Bhola Yadav Arta Fokebra Pho Arong Musar PS Udwat Nagar DT Arah Bhojpur Bihar Lapen Kachingnang check line track registration number UP14 AT 7851 lapen non amat bangso kachingnang check abang fuat tumaphan bokajan APS SDPO Jondas alang lihin pen karju patar tok bomlang bokajan pen Lawrence Lekhe Loti Kimi News Karbi Anglong Inter-nilip singing competition ke pamanpon Lakhain koiraphonilip MSC constituency ke parlo ke chengsi inter-nilip singing competition ke pamanpon Phaikuni Phaikresir kebarni degroma thoi mini stadium koilamatia long pirthea thak lokachar lilapen kapre ason kethek nangji akirang sot lason thak si lun kelunta kethek nangji akinang sot lo lokachar liadim ke skola hemdo bonta lun kachar liadim konalla lapen koson pensi kachar lipo lun keluna chatai platform akinang sot thetan lo lasi Karbi artist forum atiri pen pin khat ponsi nilip alongta Loti Kimi tumaphan Asia chatai donangji pusi Karbi artist forum nilip province amhang patheklo lun kelun pen kapre kacharli kachepate ponjia phandu tanglo nilip along kechengsi ke lun kelun kachepate asai si deng pon papranglo bangso kachepate ponalong bang trokep abang fubang phiatuk chepate ponlonglo lapen top 30 ang deng along keledun bang thom kebra hini an chepa ondunlo son thak si top 15 along bang ingkoi rahini pen top 6 ang deng along bang trok an chepa undun lo winners Montes ingti alang lipen chepa onsi tangka suri narkep lapen certificate citami chepa longdun lo runners up kelongpon char kleteron pi tangka suri trok lapen certificate citami chepa longpon lo lason thak si second runner up basa piterang pi tangka suri pli lapen certificate lapen consolation kelongpon Robertson Phangcho long bison teron Robina Hansepi alang litum si chepalongpon lo bangso me long kache tongdon man kido cheparjana long nongnam kache thangklong abang fuka tharson ingti Karbi artist forum president Joint Director Mongol Singh Teron Lunse Pi Barirong Farpi Lunse Po Probikha Tokbi Lapen Assam Chotkali India along Nongnam Kache Thangklong Lunse Po Samson Ingti Sitami Bangso Mailong Chetongdon Lapen Tokolangso Nilipen Cricketer Kemandon Joy Singh Ingti Sitami Chetongdon Pen Karbi Artist Forum Nilip Province Pen Karcho Dengpon Joking Lapen Philip Tiso Loti Kimi News Karbi Anglong Itum lagi club isi club pugali la football fan sedi dak chukhela amma lom football pathu aning ke hang la football pathu kelang aning ke hang atum pensi non world cup nang kelipo ningwe penge world cup pathu ke chenglo 20 November pen 20 November to 18 December 2021 ke world cup lo la sikado we tum da do the sang de khelo kelang long ji pha pinung we ke Qatar la pen Ecuador tum se pathu bo Indian Standard Time lagi 9:30 pen. Lasi pinung we tani tumlang ji. Lapen betul ladak club Hemalong, ladak marjong club Hemalong ke 24 anung we di tumlang ponji lake Portugal lapen Ghana. Athe ke neke Portugal fan. Lapen pulang nita Portugal fan lo, how da Cristiano Ronaldo lo
la ke Lionel Messi lo atum bahai ni photo pi posin tum dak tar ma plo dang te pir the along bol pathu ke the ka tum dupik professional football tum dupik sitame la song bong pen anong ki thang nei nei tum ke Cristiano Ronaldo la pen Lionel Messi hello la pen la tum ke pinning World Cup ki pa jut se World Cup la ke mo 2026 aning kan ke atuma phan ke theklong lelo World Cup long ke lasi nitum da do thek sang ke thelo la pen nitum la da karja prong tuma ning hang la hello Cristiano Ronaldo le World Cup hai te pinning ke isi the dung Christmas a gift lo ko nitum ke ning ke thelo ngasi ke pathu long nge pu thek thelo koma tong ha ji ne tame ne la pen pulang li ke support ji bang ke Portugal Cristiano Ronaldo bansi pinning support po alang pinning last World Cup lo posing tum ta ining arong pigan lo la pen every match tani tum kilang kimis media fancy ining ke hang madak marjong club long kilang bunyi si ining ke hang tame tangka poisa kadure pen pot nitum every match ke dak lang pon attack de ji sitame la important match suppose non Portugal la khela Argentina khela South Korea Japan Brazil lahai hui si rong malom ke bisi ko a supporter ke ong aposi la so khela bang ni tumlang ponji la pen mola round of 16 quarter final semi final pen final match bang ladak marjong club he malong si itung buthot ke lang ponji phan inut bahini toman ka chunuri pon bom do ai la paisa chirung na do an pa ni tum chirung na World Cup se ning chaparung nun sinang posi non la media thing no nai to pandame nang chunuri dun sin nilam thi project kolo